Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Lāunga. Potu folofola: Saame 13. ʻEiki, ʻe ngata ʻafē hoʻo fakangaloʻi au? ʻE fai ʻo taʻengata? ʻE ngata ʻafē hoʻo hanga kehe meia kita? ʻE ngata ʻafē ʻa e kumi fakakaukau ʻa hoku laumālie, kae fonu mamahi ʻa hoku loto ʻi he ʻaho kotoa pē? Ko e fakapupula ʻa hoku ngaahi fili, ʻe ngata ʻafē? Hanga mai, tali au, ʻEiki ko hoku ʻOtua ē. Fakamaama hoku mata naʻa ku mohe ʻi he mate. Naʻa pehē ʻe hoku fili, kuo u lavaʻi ia. Hākahaka hoku kau fakamamahi ʻi hoku ueʻia. Ka ko au, kuo u falala ki hoʻo meesi. ʻE fiefia hoku loto ʻi hoʻo fakamoʻui. Kau hiva muʻa kia Sihova, he kuo ne ʻofaʻi kita. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Tamai, ko e lotu kole tokoni eni ʻa e fatu Saame kiate koe, ka ko ʻeku lau ʻa e folofola, ko au tofu pē ia. ʻA e lāunga mo e ui ki he ʻAfiona, mo e tala atu, ʻEiki, ʻe ngata ʻafē hoʻo fakangaloʻi au? ʻE ngata ʻafē hoʻo hanga kehe meiate kita? ʻEiki, fakamolemoleʻi au heʻeku faʻa lāunga kiate koe Sīsū. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻe fakangaloʻi ai he ʻAfiona au. Ko au pē ia ʻoku ou mamaʻo meiate koe. Ko au pē ia ʻoku ou sītuʻa mei he ʻAfiona. Pea ko e taimi ʻeku tō ki he faingataʻa, pea u toki kaila mo ui kiate koe. ʻEiki, ke hangē ʻeku moʻui ko e veesi hono 5 mo e 6. Ke u falala ki hoʻo meesi, pea ke u hiva ki he ʻAfiona he taimi kotoa, he ʻoku ke ʻofaʻi kita. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Lahi e taimi ʻoku tau lāunga pe ʻoku feʻia ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tokanga mai koā kiate kitautolu, ʻoku ou fakamoʻoni atu, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻe liʻaki ai kitautolu he ʻEiki. Ko kitautolu pē ia ʻoku tau ʻalu mo foki pea mei he ʻEiki. ʻIo, ʻo hangē ko e lotu kuo tau fanongoa, tuʻu maʻu ʻetau falala heʻene meesi, pea he ʻikai te tau ongoʻi tuēnoa he hala fononga. ʻIo, lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea te ne fakaai siʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.